Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nadia Salsafirera. Saya Syafina Angga Mufti. Kami di sini akan mempraktikkan cara pengolahan obat tradisional, yaitu obat batuk kering. Selamat menyaksikan. Bahan-bahan yang kami gunakan untuk pengobatan batuk kering: yang pertama, jeruk nipis; yang kedua, jahe; yang ketiga, madu. Pertama-tama, kita akan mengambil jeruk nipis terlebih dahulu. Lokasinya ada di sebelah sini. Let's go. Baiklah, sekarang kita sudah sampai di lokasi. Saya akan mengambil jeruk nipis hanya 1 biji, dikarenakan kita menggunakan obat tradisional hanya 1 kali pakai. Mari kita petik. Bahan yang kedua, kita akan menggunakan jahe. Untuk pengambilan jahenya ada di sebelah sana. Baiklah, jahe yang kita gunakan cukup segini karena kita membuat ramuannya hanya untuk sekali pakai. Bahan yang ketiga yaitu madu. Madu yang kami gunakan yaitu madu TJ, dikarenakan madu TJ sangat bagus untuk dikonsumsi. Pertama-tama, siapkan alat-alat yang akan kita gunakan terlebih dahulu. Alat-alatnya diantaranya yaitu ada pisau, sendok makan, gelas, dan panci. Maka selanjutnya adalah mengupas jahe terlebih dahulu. Maka selanjutnya adalah didihkan air secukupnya. Kemudian masukkan jahe ke dalam panci, kemudian iris tipis-tipis. Tunggu 2-3 menit. Tuangkan madu dalam sendok makan, kemudian masukkan ke dalam gelas. Kita potong jeruk nipis secukupnya. Kemudian peras jeruk nipis ke dalam madu yang telah kita siapkan. Langkah terakhir yaitu kita tuangkan air rebusan jahe ke dalam gelas. Tuangkan secukupnya. Baiklah, saya akan menjelaskan manfaat dari obat tradisional yang kami gunakan, yaitu dapat mengobati batuk kering. Cara meminum obat ini yaitu minum air sedikit demi sedikit, kemudian lakukan pengobatan ini selama 2 kali dalam seminggu. Sekian hasil video praktek cara pengolahan obat tradisional batuk kering dari kami. Jika ada salah, kami mohon maaf. Kami sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.